¿Por qué siempre recibo mucho amor? ¿Por qué siempre recibo mucho amor? ¿Por qué siempre recibo mucho amor? ¿Por qué merezco mucho amor? ¿Por qué merezco mucho amor? ¿Por qué merezco mucho amor? ¿Por qué soy el amor en persona? ¿Por qué soy el amor en persona? ¿Por qué soy el amor en persona? ¿Por qué soy tan magnética? ¿Por qué soy tan magnética? ¿Por qué soy tan magnética? ¿Por qué soy tan hermosa? ¿Por qué soy tan hermosa? ¿Por qué soy tan hermosa? ¿Por qué soy tan bella por dentro y por fuera? ¿Por qué soy tan bella por dentro y por fuera? ¿Por qué soy tan bella por dentro y por fuera? ¿Por qué me tengo tanta confianza? ¿Por qué me tengo tanta confianza? ¿Por qué me tengo tanta confianza? ¿Por qué me valoro mucho? ¿Por qué me valoro mucho? ¿Por qué me valoro mucho? ¿Por qué dejo de juzgarme? ¿Por qué dejo de juzgarme? ¿Por qué dejo de juzgarme? ¿Por qué soy única y especial? ¿Por qué soy única y especial? ¿Por qué soy única y especial? ¿Por qué soy una bendición? ¿Por qué soy una bendición? ¿Por qué soy una bendición? ¿Por qué soy mi prioridad? ¿Por qué soy mi prioridad? ¿Por qué soy mi prioridad? ¿Por qué estoy tan enamorada de mí? ¿Por qué estoy tan enamorada de mí? ¿Por qué estoy tan enamorada de mí? ¿Por qué siempre vibro en amor? ¿Por qué siempre vibro en amor? ¿Por qué siempre vibro en amor? ¿Por qué siempre me doy mucho amor? ¿Por qué siempre me doy mucho amor? ¿Por qué siempre me doy mucho amor? ¿Por qué soy capaz de poner límites sanos? ¿Por qué soy capaz de poner límites sanos? ¿Por qué soy capaz de poner límites sanos? ¿Por qué soy capaz de dejar ir a personas / lugares que evitan aportar algo bueno en mi vida? ¿Por qué soy capaz de dejar ir a personas / lugares que evitan aportar algo bueno en mi vida? ¿Por qué soy capaz de dejar ir a personas / lugares que evitan aportar algo bueno en mi vida? ¿Por qué soy suficiente? ¿Por qué soy suficiente? ¿Por qué soy suficiente? ¿Por qué siempre me elijo a mí? ¿Por qué siempre me elijo a mí? ¿Por qué siempre me elijo a mí? ¿Por qué siempre estoy para mí? ¿Por qué siempre estoy para mí? ¿Por qué siempre estoy para mí? ¿Por qué me acepto mucho? ¿Por qué me acepto mucho? ¿Por qué me acepto mucho? ¿Por qué me amo mucho? ¿Por qué me amo mucho? ¿Por qué me amo mucho? ¿Por qué me cuido mucho? ¿Por qué me cuido mucho? ¿Por qué me cuido mucho? ¿Por qué me respeto mucho? ¿Por qué me respeto mucho? ¿Por qué me respeto mucho? ¿Por qué siempre le doy prioridad a mi salud física? ¿Por qué siempre le doy prioridad a mi salud física? ¿Por qué siempre le doy prioridad a mi salud física? ¿Por qué siempre le doy prioridad a mi salud emocional? ¿Por qué siempre le doy prioridad a mi salud emocional? ¿Por qué siempre le doy prioridad a mi salud emocional? ¿Por qué le doy prioridad a mi salud mental? ¿Por qué le doy prioridad a mi salud mental? ¿Por qué le doy prioridad a mi salud mental? ¿Por qué soy inteligencia emocional? ¿Por qué soy inteligencia emocional? ¿Por qué soy inteligencia emocional? ¿Por qué me permito abrirme al amor? ¿Por qué me permito abrirme al amor? ¿Por qué me permito abrirme al amor? ¿Por qué me permito recibir lo que merezco? ¿Por qué me permito recibir lo que merezco? ¿Por qué me permito recibir lo que merezco? ¿Por qué merezco lo mejor? ¿Por qué merezco lo mejor? ¿Por qué merezco lo mejor? ¿Por qué merezco todo el amor del universo? ¿Por qué merezco todo el amor del universo? ¿Por qué merezco todo el amor del universo? ¿Por qué estoy tan agradecida por las cosas maravillosas que me llegan porque me lo merezco? ¿Por qué estoy tan agradecida por las cosas maravillosas que me llegan porque me lo merezco? ¿Por qué estoy tan agradecida por las cosas maravillosas que me llegan porque me lo merezco? ¿Por qué soy capaz de recibir más de lo que yo me doy? ¿Por qué soy capaz de recibir más de lo que yo me doy? ¿Por qué soy capaz de recibir más de lo que yo me doy? ¿Por qué soy tan feliz? ¿Por qué soy tan feliz? ¿Por qué soy tan feliz? ¿Por qué tengo buenos hábitos? ¿Por qué tengo buenos hábitos? ¿Por qué tengo buenos hábitos?
aspectos de mi vida? ¿Por qué tengo disciplina en todos los aspectos de mi vida? ¿Por qué me enfoco en mis metas? ¿Por qué me enfoco en mis metas? ¿Por qué me enfoco en mis metas? ¿Por qué tengo metas claras? ¿Por qué tengo metas claras? ¿Por qué tengo metas claras? ¿Por qué todo está a mi favor y me permite lograr mis metas? ¿Por qué todo está a mi favor y me permite lograr mis metas? ¿Por qué todo está a mi favor y me permite lograr mis metas? ¿Por qué me permito canalizar mis emociones, sentirlas, agradecer por la observación en mi entorno que de alguna manera intenta pasar mis límites y liberarlas /diagonal dejarlas ir sin perjudicar a alguien? ¿Por qué me permito canalizar mis emociones, sentirlas, agradecer por la observación en mi entorno que de alguna manera intenta pasar mis límites y liberarlas /diagonal dejarlas ir sin perjudicar a alguien? ¿Por qué me permito canalizar mis emociones, sentirlas, agradecer por la observación en mi entorno que de alguna manera intenta pasar mis límites y liberarlas /diagonal dejarlas ir sin perjudicar a alguien? ¿Por qué atraigo personas que vibran en amor al igual que yo? ¿Por qué atraigo personas que vibran en amor al igual que yo? ¿Por qué atraigo personas que vibran en amor al igual que yo? ¿Por qué me permito abrirme a nuevas y mejores amistades? ¿Por qué me permito abrirme a nuevas y mejores amistades? ¿Por qué me permito abrirme a nuevas y mejores amistades? ¿Por qué tengo buena relación con todos? ¿Por qué tengo buena relación con todos? ¿Por qué tengo buena relación con todos? ¿Por qué estoy tan a gusto conmigo misma? ¿Por qué estoy tan a gusto conmigo misma? ¿Por qué estoy tan a gusto conmigo misma? ¿Por qué me gusta estar sola? ¿Por qué me gusta estar sola? ¿Por qué me gusta estar sola? ¿Por qué soy tan segura de mí misma? ¿Por qué soy tan segura de mí misma? ¿Por qué soy tan segura de mí misma? ¿Por qué tomo responsabilidad de mí y mis emociones? ¿Por qué tomo responsabilidad de mí y mis emociones? ¿Por qué tomo responsabilidad de mí y mis emociones? ¿Por qué tengo tan alta autoestima? ¿Por qué tengo tan alta autoestima? ¿Por qué tengo tan alta autoestima? ¿Por qué todos los días trabajo en mi crecimiento personal? ¿Por qué todos los días trabajo en mi crecimiento personal? ¿Por qué todos los días trabajo en mi crecimiento personal? ¿Por qué soy tan inteligente? ¿Por qué soy tan inteligente? ¿Por qué soy tan inteligente? ¿Por qué me responsabilizo de mis acciones y emociones? ¿Por qué me responsabilizo de mis acciones y emociones? ¿Por qué me responsabilizo de mis acciones y emociones? ¿Por qué me libero de creencias limitantes? ¿Por qué me libero de creencias limitantes? ¿Por qué me libero de creencias limitantes? ¿Por qué me permito descansar? ¿Por qué me permito descansar? ¿Por qué me permito descansar? ¿Por qué me permito relajarme? ¿Por qué me permito relajarme? ¿Por qué me permito relajarme? ¿Por qué acepto con amor todas las cosas bellas que el universo tiene para mí porque me lo merezco? ¿Por qué acepto con amor todas las cosas bellas que el universo tiene para mí porque me lo merezco? ¿Por qué acepto con amor todas las cosas bellas que el universo tiene para mí porque me lo merezco? ¿Por qué me pasan cosas maravillosas todos los días? ¿Por qué me pasan cosas maravillosas todos los días? ¿Por qué me pasan cosas maravillosas todos los días? ¿Por qué agradezco las cosas maravillosas que me pasan? ¿Por qué agradezco las cosas maravillosas que me pasan? ¿Por qué agradezco las cosas maravillosas que me pasan? ¿Por qué acepto y permito que las nuevas oportunidades lleguen a mi vida? ¿Por qué acepto y permito que las nuevas oportunidades lleguen a mi vida? ¿Por qué acepto y permito que las nuevas oportunidades lleguen a mi vida? ¿Por qué soy empática primero conmigo? ¿Por qué soy empática primero conmigo? ¿Por qué soy empática primero conmigo? ¿Por qué soy empática con los demás? ¿Por qué soy empática con los demás? ¿Por qué soy empática con los demás? ¿Por qué soy amable primero conmigo? ¿Por qué soy amable primero conmigo? ¿Por qué soy amable primero conmigo? ¿Por qué soy empática con los demás? ¿Por qué soy empática con los demás? ¿Por qué soy empática con los demás? ¿Por qué soy amable primero conmigo? ¿Por qué soy amable primero conmigo? ¿Por qué soy amable primero conmigo? ¿Por qué soy amable con los demás? ¿Por qué soy amable con los demás?
¿Por qué soy amable con los demás? ¿Por qué siempre me doy mi valor? ¿Por qué siempre me doy mi valor? ¿Por qué siempre me doy mi valor?